Bókin sem ég ætla að gagnrýna heitir Benjamín Dúfa. Hún er skemmtileg og sorgleg bók fjóra stráka, þá Andrés, Benjamín, Balda og Róland. Þeir stofna saman riddarafélagið regla rauðadrekans og saman lenda þeir í ýmsum ævintýrum. Þeir berjast saman gegn ranglætti með réttlætti. Þeir æfðu sig að skilmast og berjast með fjölda áhorfenda og leku sér allan liðlangan daginn. Þeir gerðu ýmis góðverk eins og safna peningum fyrir guðlegu gömlu þar sem húsið hennar hefði brunnið til grunna. Strákunum kom vel saman þar til Andrés barði Balda í öxlina með sverðinu sínu og vildi sífellt fara í stríð og berjast við aðra. Þá ráku Baldi, Benjamín og Róland hann út úr reglunni. Þá kom Babbi í bátinn. Andrés sagði frænda sínum honum Þóri frá öllum leyndarmálum og leynistöðum reglu rauðadrekans. Þá stofnaði Þór svörtu fjöðrina. Hann og félagar svörtu fjöðrinar rændu Balda því regla rauðadrekans mætti ekki bardaga. Þegar reglan mætti á svæðið börðust félögin heiftarlega en í miðjum bardaga snerist Andrés gegn fjöðrinni og barðist með reglunni. Þegar Benjamín, Róland og Andrés fundu loks Balda var hann dáinn. Mér fannst þessi bók nokkuð góð. Mér fannst boðskapur bókarinnar það að vinir verða standa saman í blíðu og stríðu og að ýmislegt getur gerst ef maður hugsar ekki út í afleiðingarnar. Takk fyrir mig.